Hey guys, jadi kali ini aku bakal bikin Antonym Sketch Collection. Oke, aku kredit ke Salma Dumadi, Kak Salma Dumadi. Untuk yang pertama, license X Common. Untuk license aku ada ini. Untuk commonnya tuh aduh deh. Untuk commonnya itu yaitu ini. Next, hard X soft. Hard X soft. Untuk hardnya aku ada emoji ini, emoji ban. Untuk next yang softnya itu ini soft banget sama ini dua ini soft banget, aku suka banget ya. Pertama aku nge-review ini. Untuk yang ketiga, smell X no smell. Untuk smell aku ada ini. Enak banget ya. Untuk yang no smell ini, tadi aku nyium sebentar gitu, ini ada smellnya atau enggak? Itu enggak ada. Tadi aku udah beli lama banget. Kalau yang smellnya itu aku belinya pas tahun 2019 pas pengen tahun baru gitu. Makanya bukunya masih ada. Terus pas aku langsung beli, aku langsung repack. Makanya sampai sekarang aku masih itunya masih ada wanginya gitu. Next, mahal X murah. Untuk mahal sih ini ya, mahal sih, ini mahal banget. Harga 25.000. Menurut aku sih mahal, karena di toko itu yang paling termahal tuh ini. Oke, yang murahnya itu yaitu ini, harganya 9.500. Ya emang tuh termurah tuh ini. Oh enggak ada, aku beli ini. Dua ini sih murah. Yang lebih murah ini 9.500. Kalau ini 8.500. Deteknya lagi. Next, openable Excel Celt packaging. Aku nggak tahu, jadi kalian bisa komen di bawah ya. Untuk yang keenam, besar X kecil. Besar X kecil. Tuh ini sih besar, nggak terlalu besar sih ini, tapi menurut aku ini juga besar. Kemarin kalian liburannya pada kemana nih? Aku berenang sih. Aku mau cerita ke kalian. Kemarin tuh aku ke apa namanya, ke kolam renang gitu. Untuk yang kecil itu kolam renang, kan aku nggak mau tuh ke tempat dalam, dipaksa. Kan aku kenalan tuh sama kakak kelas,
orang lain kan, dipaksa aku nggak mau ke tempat lain. Terus aku didorong-dorong sama dia, padahal aku nggak bisa berenang. Dikirain aku bakal dipegangin kan, dan aku tuh sampai sekarang keinget, aku sampai malam tuh nangis. Enak banget pakai satu jari. Oh iya guys, aku ngasal ngambilnya, ya udah nggak apa-apa sih. Next, Repro and Repro. Ini dulu pernah Repro, ini dia. Untuk yang non Repro-nya itu untuk yang original X replika. Original itu apa sih? Nggak tahu maksudnya apa. Nggak tahu original. Asli ya, asli X. Oke, untuk yang pertama, yang asli itu ini. Itu sebenarnya itu dari apa sih itu yang by Sanki ya. Ini dia license-nya. Ini kelihatan nggak? Kelihatannya. Kalau untuk yang replika, ya itu ini. BNW BNW apa? Aku punya colorful. Wah, ini colorful. Terus yang terakhir pilih beli squishy di toko atau all shop. Aku beli squishy pilihnya di toko, karena kalau di all shop itu nggak tahu dia tuh license atau common, terus ya cracks atau enggak gitu. Bye bye. Jangan lupa di like, comment, subscribe.